Easily to Africa, easily to Bopoto, from Cape to Cairo, Morocco to Madagascar, no settler can claim an inch of our land. Welcome to the Azanian podcast right here on TikTok. We're also available Africa on YouTube. Today we want to address the clever blacks, quote unquote, the clever blacks, who are all over social media speaking against what we term undocumented foreigners in Azania. As much as we are all Africa, we must be honest with ourselves what has been happening in Azania. Yeoville, eGauteng, Hiya eHillbrow, eGauteng, Rosettenville, eZilalini, eDurban CBD, nezinye indawo zaseDurban kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni kweza buildings? Kwenzeka ntoni kweza buildings? Kugcwele ama-Nigeria kuthengiswa drugs. Prostitution kweza buildings. As hijackings nezi-heist xa utracewa sithi abethu abazenzi. Kodwa very much so the crimes are illegal for it or undocumented. Let me use the proper term. Kidnappings, human trafficking, ezipaza shops thengisa ukutya kune-poison. Abantu bako-Pakistan, Ethiopia nakuphi. So you find umuntu omnyama uhleli kwi-suburbs, uyathendarisha, or une-position ephezulu ku-government, ufuna uzenza clever, ingathi le nto yenziwa ngabantu bethu i-wrong. Ayikho rongo ukulwelwa ilizwe lakho. Ufuna uadressa aba-clever blacks. Sifuna uadressa ngoku aba-clever blacks bacinga fani ba. Banohlala ezilokishini bona into ezenzeka ezilokishini, nento ezenzeka ebantwaneni bethu ezilokishini, ezicawe zirongo. Ezicawe abantu bethu balahlekelwe zii-pensions. Ezicawe abantu bethu balahlekelwe zii-millions zee-pensions because uzoqhamuka izovela i-Nigerian ivele umuntu osuka PPP athi uyamthanda iduka imali avula icawe bamhypnotize kuthiwe ii-tithes ntonto imali ziduka uvuke kusasa icawe ayikho uvukele kusasa isikolo asikho izikolo o-fly by night bezikolo. Kide ndiyakhawuleza nothetha ngumsindo because bahleli from a point of privilege bona bahleli kwi-point privilege ma-Afrika. Umuntu uhleli kwisabhabhu abantwana yena ezikolweni kugcwele abantwana bethu kuthiwa abanandawo ezikolweni. Abantwana bethu xa be-aplayisha kuthiwa akho ndawo, ungene eziklasini ukhangele bakwenzeka ntoni na. Ngobani abafuneke benyamezele yonke? Thina kho enye indawo esiya kuyo siphelele apha. Yikho enye indawo esiya kuyo. And xa funeke siphumile thina siye kooma-UK, koo-America, koo-Tanzania, funeke sinee-documents andithi? Funeke sinamaphepha astampishiwe ii-passport zethu. Unexesha elingakanani uphinde uyabuya ubuyela phi? E-Azania, eSouth Africa. So bona ngabatheni abafuneke kube leli pheli lizwe funeke bengiqhusa. Why elethi lizwe funeke bengiqhusa? Why elethi lizwe funeke bengiqhusa nje ma-Afrika? Why elethi lizwe kufuneke ibe nguqhusa kwenza unothanda? It's not that we don't know ukuthi sizi-Africans. Siyazazi ukuthi sizi-Africans. All of us sizi-Africans. And we preach African unity. We preach it. But noba funeke sebi, we have to abide by i-laws zalo lizwe. Nditsho sesisiya apha eNigeria, apha eGhana, apha eSwaziland, apha eLesotho, eMozambique. Uthi xa uphuma bafuneka uyazi ukuthi ndi-require ubana benevisa. Okay, lo lizwe awunavisa if uhlala 10 days, 30 days, 20 days. Nakhona bayayazi uba uyele ntoni and unepassport yase-South Africa. Xa ndiphuma ndiye kwelinye ilizwe litsho lithi work permit, lithi student visa, lithi permanent residence, whatever. But funeka uabhayide. Why eli lethi lizwe funeka bengiqhusa nje benguhalala? Clever blacks who want to sound very politically correct. We are Africans and we call for African unity. We call
for intertrade amongst our countries. We call for a thriving Africa where we can all intertrade with one another and do business with one another. We go, we travel across, but there are laws we must abide in. I-Highjet building yonke 10 stories up. Kuthiwe kune-Nigerian e-ownayo. Phana ufake abantu okokuqala uyaqashisa ngebuilding yonke imali iza kuye. You can't do anything. 2 kuqhuma drug pha, kuqhuma prostitution and all other legal activities. Kuthiwa abantu base-Azania. Thina South Africans ngelwesilungu thina Azanians amasihlele sithu because they are our brothers. Thina xa kufuneka siye eGhana sixelelwa ntoni? Xa kufuneka siye eNigeria sixelelwa. Xa kufuneka siye eZimbabwe bethu abantu eZimbabwe besandobanjwa ngoku. Kodwa banamaphepha. I think it was 14 or something. Nasekhumbuleni lona belincinci gqithi. Zingaphi millions ezilapha? It doesn't take away from the ideology of who we are. It doesn't take away, but akunokwenziwa noba nginothando. There's asithi makuphusha iagenda. Umuntu athena amaphepha kuthiwe makaliwe, makabethwe nje for no reason. Kodwa kufuneka ilizwe lethu lilungisiwe. Kodwa elilizwe funeke lilungisiwe and amachate e-ANC enze unothando. Ilokishi yonke amatyotyombe ungayazi kuthiwe hayi la ndawo yonke yaziwa ukuba yabantu bangaphandle kwa ivaphi. Leliphelizwe apho unozuve kusenzeka lonto. Leliphelizwe apho unova kuthiwa kwenzeka lonto. Abantwana bethu ikamva labo lona lithini xa kuzaba ngiqhusa uhala wonke umuntu ufuna balapha enamaphepha enganamaphepha athi thina abantu balapha sothetha kuthiwe sizinophobic akho lonto apha silungisilizwe lethu silungiselizwe labantwana bethu. Abantwana bethu ngongomso kufuneka benemisebenzi, ngongomso kufuneka benezikolo, ngongomso kufuneka benezindlu, kufuneka benemihlaba, ngongomso kufuneka ba umuntu ahambe elizwe lakhe zazi ba akhona isidingo ba ndiye kwenye indawo ndiyaye nje for travel, for business, for work, to study, all these things. Kodwa ndiyazi ukuthi elizweni lam anytime. So xa abantwana bethu bengeziba nendawo yokuhlala ithini nalento ma-Afrika. Singama-Afrika sonke and zifuna ukorekisha lento kusithi ungaliwa asoze silwe abantu abangenamaphepha bangaphandle base-Afrika bodwa abafana wonke mlungu, mchina, India, Pakistani, mntoni, Mexican, zonke bonke. Ke silungise ilizwe lethu, ke silungise ukuhlala. Ke silungise ukuhlala because icacika ukuthi asinoba nekamva kweli lethu ilizwe basenza uqhosa. Sisafuna nomhlaba wethu, izwe lethu bopoqo.